Pemirsa, anut data kantos tanggal 19 Desember, warsa 2021 saking Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, wilangan keterpakaian bed rumah sakit rujukan COVID-19 inggih punika 2,73%. Raris wilangan saking nenten wenten sane nglangkungang 30%. Yadiastun asapunika, juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Profesor Wiku Adhisa Smito nyokong Rumah Sakit Sejebag Indonesia mangda mapidabdab kontingensi santukan varian Omikron sampun ngranjing ring Indonesia. Indike puniki wantah matetujon mangda pasien COVID-19 sane muatang layanan medis sida katampung malarapan kawentenan kapasitas rumah sakit. Pemerintah taler nyokong rumah sakit ring Indonesia antuk nglaksanayang konversi bed majeng ayahan COVID-19, yening kapasitas keterisian sampun nglangkungin 60% kapasitas. Kita mendorong rumah sakit di seluruh Indonesia untuk melakukan penyiapan langkah kontingensi, yaitu melakukan konversi tempat tidur untuk pelayanan COVID-19 jika kapasitas keterisiannya sudah melebihi 60% kapasitas. Ngenenin kasus Omikron sane sampun ngranjing Indonesia, kantos mangkin kauningin wenten 8 kasus. Tur samian pinaka asil screening ring genah ngranjing Bali, santukan selanturnyane kalaksanayang isolasi sane katureksain langsung oleh tenaga kesehatan profesional. Pet prade asilipun negatif sesampun masa karantina, majanten penyintas nenten sida nglalahin virus inucap majeng krama tiosan. Yadiastun asapunika, rasa waspada patut katincapang malih, mawinan anut ring data nyihnayang kasus Omikron madue gejala ringan utawi nenten madue gejala. Punika mawinan testing, tracing miwah karantina pinaka pamargi utama antuk nglaksanayang screening kasus mangda sida katampenin becik saha nambakin panglalah sayan nglimbak. Bali Post nguningayang.